oedd papur newydd y cyfnod yn mynd o gwmpas pan o'n i'n hoga fach, ac oedd o'n rhan pwysig o ddiwylliant fi wrth dyfu fyny, ac o'n i'n meddwl bod o'n andros o bwysig codi'r papur yn ei ôl. A wedyn, yn sgil hynny, o'n i'n teimlo bod am nifer, bod am lot o bobl ifanc wrach yn darllen papur dim mwy, a wedyn o'n i eisiau targedu nhw hefyd, a efallai cael rhywbeth gwahanol i cyfryngau cymdeithasol iddyn nhw gael y newyddion. A dyna pryd ar i fi ddechrau meddwl am gael gwefan digidol mwyn rhoi y newyddion ar hwnnw hefyd. A trio cael newyddion gwahanol ar hwnnw, fatha newyddion lle ti'n cael ar y puls. A wedyn dyna pryd nes i gysylltu gyda Lowri'n Golwg, achos o'n i yn gwybod bod nhw yn gwneud gwefannau ar gyfer newyddion. A wedyn dyna sut ni wedi cael y syniad o gael gwefan digidol, a mae o'n gweithio'n dda Tegid360. So nathon ni lansio rhyw 2 wsos yn ôl, dechrau mis Medi. Gafon ni lon stafell yma. Dwi'n siŵr bod yna dros 25 yma. O wahanol fudiadau yn y pentrefi. A braf oedd ar y noson oedd gweld syniadau pawb. So doeddwn ni'n taflu syniadau sut fysa nhw'n gweld bod Tegid360 yn gweithio yn eu cymunedau nhw. Mae'r arian goffon ni fel bwrdd gen Grymuso Gwynedd wedi bod yn holl bwysig. Fydden ni ddim wedi gallu ymgymryd ar fenter yno heb yr arian yma. Ac mae o'n mynd o nerth i nerth. Hefo bob papur sydd wedi marw, mae'r rhaid gweithio i gael pobl i ddechrau dod i ddarllen nhw. Ond mae wedi bod yn bwysig iawn hefyd oherwydd ar ôl Covid, enwedig pobl hŷn, oedden nhw'n gyndyn iawn o ddod allan i ddigwyddiadau, a dydy llawer o'r gymuned hŷn ddim yn defnyddio y cyfryngau cymdeithasol fel mae'r to ifanc. Felly mae hysbysebu digwyddiadau yn y papur y cyfnod, maen nhw'n gael o ar ddydd Iau, maen nhw'n gweld beth sydd am y mis, mae hwnnw wedi bod yn elfen bwysig tu hwnt i'r gymuned. Maen nhw'n mynd i heb y cyfnod am rei blynyddoedd, ond mae wedi ail ddechrau a mae'n dda iawn bod o'n dŵad bob wythnos. A so ni feddwl bod yna dipyn o waith i ffeindio bethau rhoi i fewn yn y cyfnod. Wel, da chi'n cael gwybod beth sy'n digwydd yn yr ardal a pethau felly. Ond mae cael cofnodi nhw yn bwysig, ddim jyst ar gyfer heddiw. Da ni angen gwybod yn amlwg be di'r newyddion diweddara, pa ddigwyddiadau sy'n ymlaen wsos nesaf. Ond maen nhw hefyd yn gofnod pwysig i'r dyfodol hefyd. Does dim byd mwy difyr na edrych ar hen rifynnau o'r cyfnod a gweld be oedd yn digwydd wrach 20 hanner can mlynedd yn ôl. Mae'n andros o ddiddorol ac yn gofnod cymdeithasol pwysig ofnadwy.